Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты авналӕнтӕ уӕрӕх ӕмӕ алыварсон сты. Уыцы фадӕттӕ аразӕг та сын бирӕбӕрцӕй университеты къухдариуӕгады фӕрцы сты. Ацы бонты ирон филологи райдиан ахуырад методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультетты дӕсниӕдты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ фӕбалц сты Цӕгат Ирмӕ. Историон бӕрӕггӕнӕнтӕй куыд зыны, афтӕмӕй чырыстон дины ӕндӕвдад алантӕ банкъардтой фыццӕгӕм цыппӕрӕм ӕнусты, фӕлӕ официалонӕй нымад цӕуы Алани чырыстон дин кӕй райста иуӕндӕсӕм ӕнусы размӕ. Цӕугӕ аз Аланийы саргъуыды 1100 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты дӕсниӕдты студенттӕ сӕ деканты былты Ингӕимӕ фӕлзӕг сты чырыстон дины аргъуантӕм. Бынаты базонгӕ сты сӕ истори ӕмӕ абоны уавӕримӕ. Балцы райдианы ӕрзылдысты Нары хъӕукъӕмтӕ, ссардтой Иры номдзыд фырт Къостайы мад Гуыбаты Марияйы рухс ном йӕ уӕлмӕрды. Уый фӕстӕ бацыдысты Къостайы хӕдзар-музеймӕ. Бӕлццӕттӕ сӕ фӕндаг акодтой Алагиры Хуыцау раргом кӕныны алайнаг моладзандонмӕ. Уый сырӕзт 2002 аз. Хуыцауы фарн нӕ, афтӕ адӕмы зӕрдӕтӕ фӕсагайы. Ӕмӕ адӕймаг фӕивын байдайы, йӕ зӕрдон фӕивын байдайы, ӕмӕ йӕм сынӕсыд уыдӕттӕ ӕрсӕвын байдайы. Дзӕхна фӕкасти Нары хъӕуы, Къостайы хъӕуы, фенӕн кодтой Къостайы мады уӕлмӕрды. Стӕй нӕ уый фӕстӕ та ракодтой дины фӕндагыл цы аргъуаны уырдӕмы. Ӕмӕ дины аргъуаны базонгӕ стӕм, радзырдтой бирӕ цымыдисон цыдӕртӕ. Стӕй дарддӕр рацыдыстӕм Фиагдонмӕ, федтам Фиагдоны лӕгты аргъуаны. Ӕмӕ ӕмӕ нын иу ныхас иумиагӕй баззади тынг тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы экскурсийӕн ис ацы экскурсийӕн махӕн се кодта цыдӕр хъомыладон ӕмӕ зонынадон нысаниуӕг. Республикӕ Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Фыййагдоны алӕмӕттон бынӕттӕй сӕ иуы нӕлгоймӕгты моладзандоны дӕр бирӕ цымыдисон историон зонӕнтӕм байхъусгӕ азылдысты йӕ алфӕмбылай. Банысан хъӕуы, ӕмӕ ацы моладзандон кӕй у Уӕрӕсейы Федерацийы зӕххыл иуыл бӕрзонддӕр чырыстон амаддзаг. Арӕзт ӕрцыд 2000 азы Беслӕны, уый фӕстӕ рахастой Фыййагдонмӕ. Ирон филологийы студенттӕ рацыдыстӕм тынг хорз экскурсийы ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты къухдариуӕггадӕн. Ирыстоны ахӕм тыхджын бынӕтты кӕй уыдыстӕм, уый зӕгъӕм, мӕнӕ мӕ фӕстӕ кӕцы монастырь ис, уый. Тынг хорз ахӕм бынӕтты кӕй уыдыстӕм, тынг хорз кӕй сӕ федтам ӕмӕ фӕнды цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ фӕсивӕд ахӕм бынӕттӕ уыной ӕмӕ дзы хайад исой нӕ университеты царды. Изӕрмилтӕм фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ бахӕццӕ сты Дзӕуджыхъӕуы ирон аргъуанмӕ. Сӕрыкъулӕй ӕрзылдысты ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ирон аргъуаны кӕрты ныгӕд чи ис, уыдон уӕлмӕрдтыл. Уыдон ӕхсӕн сты Къоста, Васо, Дзанайты Иван, Калоты Зауырбег ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ирон адӕмы зындгонд гоймӕгтӕ.